Шәмсия килен! Шәмсия килен! Дип эндәште Коймаша Ямал. Кунак күрә инегез, кайнышым кайтты. Икәүләшеп кайткандармы? Юк, тагы яңгыз. Әллә баш көлле инде, нәмәләре күп кенә күренә. Килен дә әйтәм, эшкә һанамаумы безне, үҙһенмәүме? Бер килеп кайтыр да әйтәгүр. Кит! Йәнем таштан яралмаһа, мин түҙмәҫ инем. Ярар, үҙҙәре беләләрдер. Шәмсия килен, һин алдарак кил инде, йәме? Туҡмас ҡырҡып бирерһең. Ҡайнышым һалам һымаҡ ҡына туҡмас ашағым килә ти торған. Йәй көндәре ауылда ҡунаҡҡа һуң йыйылалар. Көтөү ҡайтып, мал-туарҙы йыйып алғанса, байтаҡ ваҡыт үтә. Ғирфан, иртә ятып өйрәнгән кеше, ҡунаҡ көтә торғас аптырап бөттө. Аралағы ҡапҡанан сибек кенә бер ҡатын ингәс, килә башланылар шикелле тип күңелләнеберәк китте. Ул ҡатын Ғирфан менән эйәк ҡағып ҡына иҫәнләште лә, тура ут яҡҡысҡа табан йүнәлде. Ҡатындың артынса уҡ олпат баҫып ире сыҡты ҡапҡанан. Һаумыһығыҙ тип күреште ул Ғирфан менән дә, йорт хужаһы Ғимран менән дә. Бөгөн иртәләгәнһең, тине уға Ғимран. Ҡунаҡҡа тигәс ни. Шулай ғына тимәһәң, юғиһә йәйҙең оҙон көнө лә етмәй торған һиңә, Нағим күрше. Үҙең дә ял белмәйһең, ҡатыныңа ла, балаларыңа ла тынғы юҡ. Байған һайын ҡоймаң бейегәйә. Үрелеп күҙ һалыр әмәл юҡ, тине уйындағыһын уйынсалап Ғимран. Минең яҡҡа күҙ һалырға егет түгелһең бит. Егеттәр үҫтерәндә инде уның ҡарауы. Ҡыҙҙарың Шәмсия киленгә оҡшаһа, эшкә салтыр. Килен ҡараштыра башларға ваҡыт бит. Ҡыҙҙарға байбыҙ, тине Нағим. Нисәү, тип һүҙгә ҡушылды Ғирфан. Өсәү. Малайдар юҡмы ни? Бар. 2 малайым да бар. Нисә йәш һуң һеҙгә? Миңәме? 40-ты тултырҙым инде. Ғирфан Нағимгә баштан аяҡ ҡарап ҡуйҙы ла, кеҫәһенән сигарета алып тоҡандырҙы. Йәштәш икән беҙҙә. Ә минең тигән уй ҡапыл ғына күңелен болоҡотоп ебәрҙе. Ҡунаҡтар бергә генә йыйылды ла, инеп тә урынлашты. Бер аҙҙан инде аша-бесеп ҡыҙмаса булып алдылар. Йыр тауыштары ишетелгәләне. Кемдер, әйҙә, күтәр мәжлесте Шәмсия килен, тип Нағимдың ҡатынына өндәште. Ҡуйығыҙ, Шәмсиәһеҙҙә йырлаусылар бар бит, тип ҡаршы төштө Нағим. Улпат тирәк эргәһендә һыйынып ҡына үҫкән ҡайындай, бәләкәй генә булып йөҙөн яулығына йәшерә биреберәк ултырған ҡатын бер ни дә өндәшмәне. Тыйған булыр да ултырыр ошо, Нағим. Килен һинең малыңдыр шул, ҡыҫылма. Тәбиғәт биргән хазина ул Шәмсиәнең тауышы. Их, йәл, әртис булмаған, тине өлкәнерәк йәштәге бер ҡатын. Нағим ҡатыны яғына ҡарап ирендәрен сирыштырып ҡуйҙы. Имеш, ошо ҡиәфәте менән кем әртис итһен инде уны? Шәмсиә ысынлап та, эштән бушай алмағанға, үҙенә иғтибар итмәгәйне. Башындағы яулығын ғына алмаштырып ябынғайны. Оҙон көйҙәрҙе Шәмсиә килен тиклем, оҫта йырлаған кешене ишеткәнем юҡ ине әле. Әртисең ары торһон. Малай саҡта Сарбиямал инәйҙең йырын шулай йотлоғоп тыңлай торғайным, тине олораҡ ҡунаҡтарҙың береһе. Ғимран, иҫеңдәлер, өләсәйеңдең йырлауы, ә? Һәм дә Шәмсиә килен шулай йырлай, йөрәккә үткәреп йырлай. Әйҙә, килен, башла. Беҙҙең былай ултырыуҙар булып тағына ҡалыр бер ғүмер, тигәндәр бит. Эйе шул. Ғирфан да туған яҡтарының моңон ишетһен, тип ҡеүәтләне Ғимран. Нағим, әйҙә инде улай һорағас, тигәндәй Шәмсиәгә ымланы. Шәмсиә яулығын ҡайтарыбыраҡ һалды ла, үҙенә дәрт биреп көй башын һуҙҙы. Шунан аҡрын ғына йыр башланы.
Иртәләгенә туман, кистә туман, был туман кайҙарға ла ни булған? Йырсының тауышы ысынлап та моңлы ине. Берсә өсте-өстенә тулҡынланып ятҡан шишмәне хәтерләтте ул. Берсә бәрхәт күк йомшаҡ ҡына әсә иркәләүендә наҙлы ғына булып күңелдәрҙе наҙланы. Берсә фәҡәт уйҙа, хыялда ғына йәшәтеп булған яҡындарҙы күҙ алдына баҫтырҙы. Ғирфан өҫтәлгә терһәкләнде лә эйәген устарына терәне. Ул бер кемде лә, мәжлестәгеләрҙе лә, йырсыны ла күрмәне. Күҙ алдында уның үткәне ине. Йыр да шул йылдарҙан ағыла һымаҡ тойолдо. «Их!» — тине Ғирфан сикәләрен нығыраҡ ҡыҫып. «Әйттер, килен, һандуғас та һандуғас, үҙебеҙҙең килен дә һандуғас», — тип илһам өҫтәп ебәрҙеләр йырсыға. Тауҙарға ла менеп, ташҡа баҫып, һин ҡарарһың, йәнем, мин булмам. Йырҙың һуңғы юлдары икенсе тапҡыр ҡабатланғанда, Ғирфан йоҙроҡтары менән тубыҡтарына һуҡты ла тороп китте. Ишек яңағына барып һөйәлде. «Нисек түҙәһең, ҡәйнеш? Һинең өсөн мин илайым», — тине күңелен эскәреп киткән Ямал. «Еңгә, еңгә, үҙегеҙҙең ни тиклем бәхетле икәнегеҙҙе белмәйһегеҙ һеҙ. Ошо йырҙы бер тыңлау өсөн 10 йыл ғүмремде лә йәлләмәҫ инем», — тине Ғирфан. Шунан Шәмсиәгә ҡарап, «Рәхмәт һыйың өсөн», тип сығып китте. «Кеше илатып, шул да булдымы һөнәр», — тине Нәғим был хәлгә ризаһыҙлығын белдереп. «Их, Нәғим, килендең ҡәҙерен белмәйһең», — тине Ямал, белмәйһең тигәнгә баҫым яһап. «Уға ни етмәй? Күңеле көр, шуға йырлай». «Йырлаһын, йырлаһын. Йырынан башҡа күңел ял итерлек нимәһе бар уның», — тип үҙ алдына һөйләнә-һөйләнә аш яраштырырға сығып китте Ямал. Шәмсиә унда ҡаҙ бүлешә башлағайны. Шәмсиә иртәгәһен иренә ашарға ҡуйҙы ла йорт эштәренә тотондо. Һыйырын һауып көтөүгә ҡуҙы, быҙауын ашатып ебәрҙе, ҡош-ҡорттон ҡараны, әсетергә ҡуйған ҡамырын баҫты, мейесенә утынын әҙерләп һалды ла фермаға табан йүгерҙе. Кисә кислектә лә үҙе булмағас, быҙауҙар өсөн борсола ине. Ошо ауылға килен булып төшкәндән бирле фермала быҙау ҡарай ул. Шәмсиә килгәндә ҡыҙҙар быҙауҙарҙы ашатып яланға ҡыуалар ине инде. «Хәлегеҙ нисек, ҡыҙҙар? Быҙауҙар түәлме?» — тине ул әллә ҡайҙан уҡ. «Борсолма, Шәмсиә еңгә, бөтәһе лә яҡшы. Аҡ ҡойроҡ ашауға ҡомһоҙ ул, түгеп бөтә торған. Һауытын тотоп ҡына ашаттығыҙмы? Ҡуңырҡайыуының инәһе кеүек ығыш, туйҙы микән? Арттараҡ ҡалдырып, тамағын туйҙыра биреберәк сығара торғайным. Хәс бала һымаҡ тәрбиәләй икәнһегеҙ ҙә. Һуң бит сабый ғаналар бит улар да. Шуға ла һис кенә лә машина тәрбиәһенә биргем килмәй. Уларға ла йөрәк йылыһы, кеше ҡулының йылыһы кәрәк. Нишләйһең бит, еңгә? Донъя тотош машинаға ҡалып бара. Ҡуй инде. Кешеләр үҙҙәре лә машина һымағыраҡ хәҙер. Әллә нисек. Гел ашығалар, ығы-зығы. Әллә миңә генә шулай тойоламы? Нишләп, еңгә? Уйлап ҡараһаң, тәбиғәттәге бөтә нәмә кеше өсөн бит. Иркенләп күңел асырлык ваҡыт юҡ. Тирә-яҡҡа иғтибар итергә форсат юҡ. Һуң, йондоҙҙар кем өсөн ҡабыналы? Сәскәләр кем өсөн уяна һуң, ҡыҙҙар? Беҙҙең өсөн түгелме? Әле бына иртән ошонда киләм. Үрләскә күтәрелдем дә, боролоп ауылға ҡарайым.
Алгы япма астында тыныс кына йоклап яткан һымак тоелып китте ул миңа. Алга килен булып төшкәс, уны ямһид Шәмсия дип йөреттеләр. Күп тә үтмәй, был исем уңган Шәмсия менән алмашынды. Уның эшсәнлегенә хокланмаган кеше юк ине. Кулдары һис кенә лә буш торманы. Хатта ял иткән аралала кул эше тота алды. Эштән башканы белмәйдер ул Шәмсияте торгайнылар. Ошо катындың шулай матур итеп һөйләп торуы кызларды аптыратты ла куйды. «Һез шагыйрь һымак һөйләһегез, еңгә», дине кызларның береһе. Минең күңелемдә көн һайын йыр туа. Ядырга кешеһе генә юк. Шәмсия юлда бер услам сәскә йыеп алды ла, еҫкәп ҡараны. Сәскәләрҙең хуш еҫе күкрәктәрен киңәйтеп ебәргәндәй булды. Әйтәм, тауышығыҙ моңло. Яландағы сәскәләрҙең наҙын ғына һемереп йөрөйһөгөҙ икән. Көтмәгәндә ишетелгән был һүҙҙәр Шәмсияне тертләтеп китте. Ул ҡапыл боролоп ҡараны һәм алдында Ғирфан тороуын күреп аптырап китте, уңайһыҙланды, ҡыҙарҙы. Сәскәләрҙең матурҙары бөттө инде. Иртәрәк ҡайтһағыҙ икән ул, тине ул, ни әйтергә лә белмәй. Баҙыҡтарына өлгөрә алманым шул, тип үкенес белдерҙе Ғирфан да, уның һүҙҙәрен йөпләп. Яҙ, йәй айҙарында сәскә атмаған бер генә үҫемлек тә ҡалмай. Хатта ҡаҙ үләне лә аппаҡ ҡына, нәфис кенә сәскә атҡан була. Башҡаларын әйтеп тораһы ла юҡ инде. Шәмсия илһамланып китеп һөйләне лә һөйләне. Йөҙө нурланды, күҙҙәре осҡонланды. Әйтерһең, күңеленә һеңдергән яҙ матурлығын тотош Ғирфанға һүрәтләп бирмәксе булды. Һәм әле ул матурлыҡ йөҙөнә сыҡҡайны. Туған яҡта һәммәһе лә матур, күңелгә яҡын Шәмсия. Хатта биҙәктәрен ҡоя башлаған сәскәләр дә. Ә һеҙ кисә шул тиклем матур йырланығыҙ. Мин әлегәсә айный алмайым. Өләсәйем йырын хәтерләттегеҙ. Күптән, бик күптән ундай йыр тыңлағаным юҡ ине. Шәмсия Ғирфандың был һүҙҙәренә нитеп ҡайтарып әйтергә лә белмәне. Уңайһыҙланыуы ғына артты. Ул бары тик «мин китәйем инде» тигән булды ла, ғәҙәтенсә ашығып атлап китеп барды. Бына иҫәр, тип шелтәләне ул үҙен ҡайтып барышлай. 7 ят ир эргәһендә нитеп ҡыҙара бүртенә баҫып торам һуң, сәскә һөйләп. Әҙәпһеҙ. Был уйҙарынан һуң үҙендә ниндәйҙер еңеллек тойғандай булды. Тик биттәре генә ут яна ине. Шәмсия ир ҡатыны. Бер ваҡытта ла Ғирфандыҡы булмаясаҡ. Уны яҡшы аңланы. Тик йөрәге үҙенсә хәл итте. Бүтәндәр тураһында уйларға ирек бирмәне. Ғирфан быларҙы бик яҡшы аңланы. Ымһынмаҫҡа ымһынды, тартылмаҫҡа ынтылды. Йөрәктә генә булһа бер хәл, һурып алып ташлағандай оноторға тырышыр ине. Бөтә булмышын биләне был тойғо. Шәмсия, шәфәҡ кеүек моңайып, күҙ йәшендә мөлдөрәп индең дә, урынлаштың йөрәгемә. Ғүмер буйы һине теләгәнмен ахры. Хыялымда һине тудырғанмын. Шуға ла күргәс тә һине үҙ иткәнмен. Ғирфан ошо һүҙҙәрҙе эстән генә Шәмсиәгә төбәп әйтте. Бер мәжлестә Шәмсия йырламаны. Әллә ире тыйҙы, әллә зауҡы юҡ ине. Иртәгәһен таң алдынан Ғирфан туғайлыҡҡа ҡараған тәҙрә эргәһенә килде. Көҙгә тартым туғайлыҡта ағас япраҡтарында ысыҡ йымылдай.
ниндәй генә төс юк яшел, кызыл, һары яфрактар битләрендәге ысыктарда. Сың, ысык тамсылары шулай сыңлаймы? Юк, был бит Шәмсиянең күнәктәре. Һыер һавырга сыккандыр. Гыйрфан тышка атылды. Шәмсия! Ысык тамсыларның матурлыгына һокланудан зиһендәре иләс-миләс килгән Гыйрфан был исемгә әллә ниндәй тойгылар һалып әйтте. Шәмсия һыерын һавып һөтле күнәген тотып килә ине. Капыл туктаны. Әйтерһең, ул ошо һүздәге тойгыны, хисте сайпылдырып ебәрүдән куркты. Кузгалһа, һирпелеп китер дә, юкка сыгыр һымак булды бөтәһе. Әйт, тагы кабатла, әле генә әйткән кеүек кабатла. Миңә беркем дә, бер касан да улай өндәшкәне юк дип уйланы. Шәмсия. Гыйрфан үзен тыя алмаслык хәлгә килгәйне. Әйтер һүзен әйтеп калырга ашыкты. Эй, Шәмсия, Шәмсия, күкрәгемә генә ултыртып алып китер инем мин һине. Нишләйем һуң тине ярһып. Шәмсия капыл аңына килгәндәй йөгереп ут якытка инеп китте. Йөзен каплап урындыкка ултырды. Мискә килеп һөялде. Тәҙрә быялаһына маңлайын терәне. Шунан сыҡты ла фермаға табан юл алды. Ул ялан буйлап йүгерде. Сәскәләрҙең башын һыйпаны. Үҙе бәхетле йылмайҙы. Йөҙөнә уның ниндәйҙер эске балҡыш, күңел яҡтылығы сыҡҡайны. Шәмсия фермаға арып килеп инде. Уның һәр саҡ йүгерә атлай йөрөгәненә күнегеп бөткән ҡыҙҙар әллә ни иғтибар итмәнеләр. Ул ферма өйөнә атылып барып инде лә, тәҙрә яғына элеп ҡуйған көҙгөнө ҡулына алды. Үҙенең бәхетле йөҙөнә күҙ һалмаҡсы булды. Ах, Шәмсия апай, нишләп көҙгө тотоп тораһың? Шәмсия тағы эшкә тотонды. Кисләтеп кенә ҡайтырға сыҡты. Көн байышта сия ҡыҙыл ғына булып ҡояш байып бара. Шәмсия уға ҡараны ла, ҡапыл да күңелһеҙләнеп китте. Тыйыуһыҙ, тыйнаҡһыҙ күҙ йәштәре тәгәрәне. Бөгөн минең бәхетле көнөм, ҡояш. Байымай тор. Таң миңә бәхет алып килде. Ә һин, тине Шәмсия ҡояшҡа ҡарап. Иртәгәһен Шәмсия яңыраҡ тектергән килешеү генә күлдәген кейҙе. Сәстәрен рәтләп ҡуйҙы. Иренә ашарға ҡуйҙы ла ҡаршыһына килеп ултырҙы. Уның йөҙөнән эске матурлыҡ, бәхет бөркөлә ине. Бисәкәй, әллә сәйҙе үҙең яһап эсермәксеһең инде, тине Нәғим, ҡатынының был үҙгәрешенә ҡәнәғәт булыуын белгертеп. Эштә эш тип, нисек ашап киткәнеңде лә абайламай ҡалам. Ғүмер үтеп бара. Бергә ултырып яйлап сәй ҙә эскән юҡ бит. Ғүмерең ҡыҫҡара барғанға оҡшамаған әле, кәләш. Йәшәреп, һылыуланып киткәнһең. Әллә һин әйткәндәй, эштә эш тип бығаса күрмәгәнмен инде? Шәмсиянең күҙҙәрен йәш алды. Ул йәштәрен шунда уҡ керпек аҫтарына йәшереп ҡуйҙы. Ире илағанды яратмай уның. Балауыҙ һыҡма юҡҡа тип кенә ҡуя. Шәмсия Нәғимде урамға тиклем оҙатты ла, боролоп килеп өйгә инәйем тиһә, урталағы ҡапҡаға һөйәлеп торған Ғирфанды күреп ҡалды. Шәмсия уға һирпелеп кенә ҡарап алды ла, шым ғына йөрәгенән һурып сығарғандай итеп, «Кит һин, Ғирфан, кит», тине. Шәмсия, ни булғанын аңлап та өлгөрмәгән Ғирфан тағы ниҙер әйтергә уҡталды, тик Шәмсия өйгә инеп юғалды. Йөрәктән һығылып сыҡҡан был дүрт һүҙ Ғирфандың йөрәгенә 4 тамсы ҡайнар йәш булып тамды. Ғирфан Шәмсия инеп киткән өй, һәр саҡ ул йөргән ут яҡҡыс яғына бер ынтылып ҡараны ла, ир төбәккә табан юл алды. Ир төбәгем, һиндә төбәкләнер өсөн ҡайттым мин.
Яңынан башлайым бөтәһендә. Әле һуң түгел, тине ул. Тирә-як тотыш йырлаган һымак тоелды. Елга тулкындары ла, авыл урынын баскан шырлык та, бормаланып яткан юлдар да, сәскәләр дә, ысык тамсылары ла, һәр нәмәлә Шәмсиянең йыры ишетелде. Һәр нәмәлә тавышының назы тоелды. Тик ысык тамсылары гына уның карашы кеүек моңһу ине. Кояш кадимге күтәрелһә лә, һаман йымылдашалар улар. Язгы таңдарда әллә касан нурга үрелеп усып бетердәр инелә. Әле көндәр көзгә тартым. Нурдар да хүрәү, ысык та янып ярһып бармай. Ә шулай да көздең бөтә моңһулыгын, төсен үҙендә сағылдырып, гәүһәрдәй балҡып төрлө матур нур һибә улар тирә-яҡҡа. Көҙгө ысыҡтар.